سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم أجمعين أما بعد. Melanjutkan bab al-wali al-adil, wali pemimpin yang adil. Hadis nomor 2. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muqsitina indallah ala manabira min nur. Hadis bersumber dari Abdullah bin Amr bin As. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya orang-orang yang adil di sisi Allah ala manabira min nur, ada di atas mimbar-mimbar cahaya, an yaminir rahman azza wa jalla, di sebelah kanan ar-rahman azza wa jalla, wa kilta yadaihi yamin, dan kedua-duanya kanan. Alladzina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wullu atau walau, yaitu orang-orang yang adil dalam menetapkan hukum, dalam urusan keluarga dan semua urusan yang dia urus. Wala yali itu mengurus, memimpin. Di sini ada sifat Allah yang prinsip ulama salaf itu kita mengimani apa adanya tanpa bertanya bagaimana, kumaha, kenapa, yaitu firman Allah, sabda Nabi di sini, di sebelah kanan Ar-Rahman dan kedua-duanya kanan. Ini wallahu a'lam. Jita ya kencaan. Dan di sini kan tidak disebutkan tangan, cuma arahnya saja. Tapi kalau di Al-Quran sendiri jelas Allah menyebut ada ashabul maimanah dan ada ashabul mas'amah. Ada golongan kanan, ada golongan kiri. Kalau di surat Al-Waqiah ada ashabul yamin, ada ashabus shimal. Nanti ada juga yang as-sabiqun as-sabiqun. Salah satu tafsirnya, jadi nanti wa kuntum azwajan thalathah, ada 3 kelompok. Yang pertama yang as-sabiqun as-sabiqun, yang paling depan. Yang kedua ashabul yamin, yang sebelah kanan. Yang ketiga ashabul mas'amah, yang sebelah kiri. Dan walau alam kita belah manaeun, nu dihareup nu di mana, nu kanan nu di mana, nu kiri nu di mana. Termasuk hadis ini kedua-duanya kanan. Apakah ini tidak ada yang di kiri? Wallahu a'lam. Yang jelas ini menegaskan bahwa al-muqsitun itu termasuk ashabul yamin, termasuk ashabul maimanah. Di
Quran surat Al-Waqiah sendiri ditegaskan jadi yang akan masuk neraka itu cuma ashabul mas'amah, ya, ashabus shimal, aliran kiri, ari golongan kanan yang di depan mah itu tidak akan masuk neraka, ya, masuk surga. Cuma memang beda statusnya. Jika as-sabiqun itu yang al-muqarrabun, sangat dekat dengan Allah, itu dijelaskan di surat Ar-Rahman, ya, di surat berikutnya, fihima ainani tajriyan, caina, wah, mengalir deras. Kalau yang di bawahnya fihima ainani naddokhatan, cuma memancar, itu ngalir juga walungan Citarum. Bubuahannya juga beda. Kalau yang di atas, ya, itu disebutkan di surat Ar-Rahman, fihima min kulli fakihatin zaujan, kabeh jenis bubuahan aya. Tapi kalau surga yang berikutnya hanya disebutkan fihima fakihatu wa nakhlu wa rumman, jadi buah-buahan tertentu saja. Kemudian hadis ini juga menyebutkan mimbar cahaya. Ini juga wallahu alam, hanya yang jelas ibarat orang yang dikukuhkan di pelaminan, kan menunjukkan keistimewaan. Mal mungkin ya pengantin disimpan di handap di tengah, ya, berbaur enggak, kan disimpan di tempat khusus, ya. Jadi penghargaan, penghormatan. Presiden juga sama, disimpan di tempat khusus, ada mimbar khusus. Demikian juga yang di wisuda, ya, di istrenan jadi sarjana, master, doktor. Ini juga gambarannya tidak jauh seperti itu. Al-muqsitin yang dimaksud di hadis ini adalah orang-orang yang adil, dan beda dengan hadis yang kemarin. Kalau hadis kemarin fokusnya di pemimpin negara, kalau di hadis ini fokusnya di semua jenis kepemimpinan, ya. Fi hukmihim, dalam masalah hukum, peradilan, ya, kehakiman, atau hukum apa saja, ya. Hukum agama juga, mufti termasuk, ya, fatwa. Wa ahlihim, juga di keluarga. Nah, hadisnya sudah dibahas sebelumnya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jadi kita sebagai suami, sebagai ayah harus adil. Istri sebagai istri juga kan pemimpin harus adil, ya, pemimpin di urusan kerumah tanggaan. Pembantu kalau ada juga harus adil. Pekerja buruh juga harus adil. Ya, tong demo minta duit kosmetik, hari gawena teu bener, produktivitasnya sangat jelek, ya. Kemudian wa maulu, dan semua wilayah kewenangan yang diberikan kepada mereka. Jadi apa saja, ya. Mun di jamiah timimiti ketua, sekretaris, bendahara, sampai seksi-seksi, ya, bidgar-bidgar, bidang-bidang, sampai anggota, ya, itu semua harus adil, harus proporsional, ya. Dan ini benar-benar susah, ya, karasa kurang di rumah tangga banyak suami yang tidak memerankan posisi dengan ideal atau mendekati ideal. Banyak istri yang tidak bisa memerankan posisi sebagai istri yang ideal, adil dalam semua hal. Nu jadi bidang pendidikan, nu jadi bidang dakwah, nu jadi bidang jamiah, ya, lolobana, nah, nu teu ngarurus. Banyak yang tidak bekerja, banyak
yang alasannya sibuk dan sebagainya. Jadi tidak adil di posisinya masing-masing. Maka hadis ini menjadi targhib, ya, penggembira buat kita untuk senantiasa adil. Wa an Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul khiyaru a'immatikum alladzina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Pemimpin kalian yang terbaik adalah yang kalian mencintai mereka dan mereka pun mencintai kalian. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, ya. Kalian bersolawat mendoakan mereka dan mereka pun mendoakan kalian. Wa syiraru a'immatikum alladzina tubghidunahum wa yubghidunakum. Pemimpin kalian yang paling jelek adalah orang yang kalian membenci mereka dan mereka membenci kalian. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kalian melaknat mereka dan mereka pun melaknat kalian. Jadi silih laknat, silih mika ngewa, lain silih mika cinta, lain silih doakeun. Hari Jokowi ya khiyar atau syiror. Disebut khiyarnya loba anu teresep. Disebut syiror aya nu resep. Pan syiror mah anu rakyatna ngewa ka pamimpin, pamimpin oge ngewa ka rakyat. Masalahna Jokowi ngewa henteu ka urang dah henteu. Meureun. Apakah pemimpin kita membenci umat Islam? Ya, itu belum ada bukti 100%. Ai 1-2% geus loba. Dan ini berlaku bagi kita, jangan jauh-jauh lah di rumah tangga. Hari urang jeung istri silih doakeun, silih laknat. Naon silih laknat? Oh dasar mana mah teu balik. Nah itu ngalaknat. Si bapa mah teu bener. Nah itu kan silih laknat. Atau silih doakeun. Aduh ieu kunaon ieu? Mugi-mugi sing enggal dilampengkeun hatena, gitu kan silih doakeun ajan ngambek oge. Mugi-mugi cenah pun lanceuk teh sing leuwih rajin, ya. Sing leuwih getol neangan duit, kan silih doakeun. Ya, ketika marah tidak melaknat. Apakah justru saling membenci? Nah, kalau malah kita saling membenci dengan istri, dengan anak, ya itu berarti kita termasuk syiror. Qala qulna ya Rasulullah afala nunabidhum bisayf. Wahai Rasulullah, bolehkah kami memenggal mereka dengan pedang? Qala kata Nabi la ma aqamu fikumus shalah. La ma aqamu fikumus shalah. Jangan selama mereka masih menegakkan sholat di tengah-tengah kalian. Ya. Jokowi JK sarolat kene teu meunang dibom, tidak boleh diserang, tidak boleh dikudeta. Wa idza ra'aitum min wulatikum syai'an takrahunahu. Jika kalian melihat sesuatu yang kalian benci dari pemimpin-pemimpin kalian, syai'an itu kan sedikit. Jadi aya wae nu urang geuleuh ka pamimpin teh. Bahkan mustahil ketua umum Persis, ketua cabang, ketua PD, aya wae nu geuleuh. Tapi kata Nabi, faqrohu amalahu. Bencinya itu ke amalnya saja. Jangan ke orangnya. Kalau membenci ke orangnya, kan selama muslim harus saling mencintai. Ya. Selama dia masih sholat, kita harus tetap menghargai la ilaha illallah.
geuleuh teh kanu amalna we. Geuleuh naon tukang ngarokok, tah kanu ngarokona we unggul. Tong geuleuh ka jelemana, tong geuleuh ka ilmuna. Wala tanzi'u yadan min ta'ah, dan jangan kalian mencabut tangan dari ketaatan. Dulu itu kan simbol ketaatan itu baiat salam, ya. Salam sambil baiat. Ketaatan itu ditunjukkan dengan jabat tangan. Tah tong dilaan cenah eta leungeun teh yang dimaksud jangan dilepaskan ketaatan kepada pemimpin. Ini ajaran Islam yang baru diakomodir oleh demokrasi pada abad 18 ke sini. Eta ge teu kabeh di demokrasi. Dan ini jelas bertentangan dengan ajaran komunisme, sosialisme. Komunisme itu mengajarkan kemarahan. Jadi kalau rakyat ditindas oleh penguasa, maka yang diajarkan itu kemarahan, harus memarahi penguasa, harus menggulingkan penguasa apapun ya, jenis pelanggarannya itu. Pokoknya nama kepemimpinan itu harus dipegang oleh kaum proletar, kaum buruh, kaum tani, masyarakat akar rumput, temenang kuno baleunghar, kuno nalingrat, komo ku militer. Lantaran ke kadituna bisi sewenang-wenang. Ari geus jadi eta proletar, anger we sewenang-wenang. Anger we maranehna geus jadi leuwih sewenang-wenang siga Lenin, Stalin di Rusia baheula, Gorbachev. Itu kan kejamnya kepada umat Islam, kejamnya kepada yang beda dengan dia. Sama saja. Kenapa Islam tidak mengajarkan pemberontakan? Diajarkan cuma jelas batasannya. Batasannya nanti dijelaskan di hadis-hadis berikutnya. Itu harus jika pemimpinnya sudah kafir. Kalau pemimpinnya belum kafir, pertahankan. Jadi kalau si Ahok jadi presiden, ya, teu kudu ngadaguan FPI, pangarepna gulingkeun. Dan jangan pernah sampai ada orang kafir menjadi presiden di Indonesia. Jadi gubernur ge ulah, jadi wali kota ge ulah, mun bisa mah KPK ge ulah, nya mun Kristen mayoritas di KPK. Nah, lantaran seadil-adilna orang kafir moal adil. Ka Allah nawe geus teu adil, komo engke ka umat anu mencintai Allah. Kajun adil ka umat Islam nu teu mencintai Allah, nu Islamna euslem. Ka umat Islam nu betul kuat Islamna mah moal mungkin. Kalau pemerintahan doktrinnya harus digulingkan, itu tidak akan menyelesaikan masalah. Karena kan digulingkeun teh hayang balas dendam. Nah siga di Thailand kan, kaos kuning, kaos merah, kuning, merah, kuning, merah, tuluy we moal beres-beres. Siga di Timur Tengah. Jika doktrin kemarahan, pemberontakan itu yang ditanamkan di masyarakat, maka yang terjadi perang sipil, perang saudara yang tidak akan pernah beres sampai kapanpun. Sehingga di Sudan tuluy bikin kayu. Jadi aya Sudan wilayah konflik, aya Sudan wilayah konflik, tapi lolobana wilayah konflik. Timur Tengah itu wilayah-wilayah konflik ya. Pak Wali Kota kemarin pas silaturahmi ulama Umaro menyinggung itu ya, bahwa kenapa di Timur Tengah banyak ketidakstabilan ya, itu karena umat Islamnya ya, yang tidak memegang teguh prinsip demokrasi cenah gitu. Dasar wali kota dengarti naon demokrasi jeung Islam lain demokrasi atuh, tidak memegang teguh ajaran-ajaran
Islam, memeh demokrasi, mengajarkan sabar pada pemimpin, ya. Islam sudah lebih dulu. Napi kairaha nya napikeun kabeak waktuna. Kalau habis waktunya dengan meninggal ya udah sapaehna gitu. Kata Imam Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, sok aina pilih ku akal nu sehat. Mending kita melawan pemerintah dan kemudian terjadi perang sipil, atau mending sabar daguan pemimpin anu dolim paeh gitu atau rengse, dan kita tetap bisa ibadah, bisa ngajar, bisa sekolah, bisa bercocok tanam. Keun da pemimpin-pemimpin dolimna urusan maranihna, daripada kita kemudian berontak da pemimpin ge moal cicing punya militer yang dihitung-hitung maka orang mal mungkin orang tidak punya militer, mereka punya militer. Terjadi perang sipil. Ketika terjadi perang sipil, ya, itu yang dulu suka ngadain kuliah pemikiran Islam di Unpad, ya, undang saya Ustaz Tiar, ya. Itu si horeng nuti Mesir, nuti Sudan. Nah, cetain di Mesir, di Sudan, di Unpad, apaan cenah kerusuhan. Yang di Tasik juga sama, kuliah di Mesir, tinggal tesis, kerusuhan, pindah ke Sudan. Jadi cenah kuliah ti mimiti deui bagi kolot cenah. Pendidikan pun jadi hancur, ekonomi jadi hancur. Sok secara akal rasio mending mana? Doktrin komunis itu ya sama dengan doktrin Syiah. Syiah itu doktrinnya mustadafin. Ieu nu ngabedakeun Syiah jeung Ahlus Sunnah. Syiah itu dimanapun itu mustadafin, ya. Mustadafin itu doktrin bahwa mereka tertindas dan harus melawan. Yang sakit. Syiah itu mengajarkan bahwa selama pemimpin Ahlus Sunnah itu harus dilawan, dan maka di setiap daerah yang Syiah di sana ada nggak perang sipil, atau ya, kekuasaan itu mapan, tapi syaratnya satu, ada di tangan mereka, dan ketika mereka berkuasa yang ada hanya penindasan. Sok Bandungan Rusia, nya nu ayeuna Rusia baheula Uni Soviet, ya. Ketika mereka berhasil mengambil alih kepemimpinan, mapan bener politik nama tapi tinggali rakyatnya. Lain orang Islam mungkul, orang Hindu, orang Buddha, orang Kristen komo peak. Ya. Ketika Syiah berkuasa di Iran, jutaan lain ribuan deui Ahlus Sunnah yang dibantai. Ketika kemarin di Irak Syiah mengambil alih sesudah Saddam Hussein, korbannya kan Ahlus Sunnah. Nu ngaranna Abu Bakar geus eta wani ka pasar, nu ngaranna Umar tong wani ka pasar. Ya, beak. Itu jadi mereka bisa jadi pemimpin, tapi pemimpinnya tidak adil. Beda dengan prinsip-prinsip Islam yang dijalankan, ya. Pemimpin dolim sarilah salat mempertahankan. Karena pemimpin dolim itu, ya, nanti mereka tetap akan menghargai orang kafir sekalipun. Ajaran itu nggak ada di Syiah, di Soviet, ya, di komunis. Itu di Islam. Jadi patokannya sholat. Ini yang menjadi jawaban bagi umat Islam yang tanda kutip, ya, teroris, ya. Saya pakai tanda kutip karena memang cenderung menghinakan. Tapi memang ada doktrin terorisme di mereka, yang murid-muridnya Ustaz Abu Bakar Bashir dan sebangsanya. Kalau Ustaz Abu Bakar Bashirnya tidak ada faham kudeta, ya, Ustaz Abunya, tapi ada faham takfir saja.
taku muridna dileuwihan gitu. Kulantaran kafir maka kudu kudeta, kudu ngalawan. Ngebom di ditu di dieu. Ya, itu doktrin NII, ya kalau dulu NII. Jeung rata-rata nu asup ka dinya teh nu baheulana NII. Yang mujahidin di Afgan itu rata-rata orang NII baheulana. Nah, itu kita himbau ya, tolong diperhatikan hadis-hadis yang seperti ini. Ini pas dimasukkan ke dalam bab akhlaknya oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin, karena inilah akhlak orang-orang yang solih dalam menghadapi pemimpin. Wa an Iyad bin Himar radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ahlul jannati thalathah. Penghuni surga itu ada 3. Yang pertama zu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Zu sultan yang mempunyai kekuasaan, sultan, pemerintah, muqsit yang adil, mutasaddiq suka sedekah, muwaffaq diberi taufik, hidayah. Muqsit adil, mutasaddiq tukang sedekah. Jadi orientasinya bukan memperkaya diri, korupsi, tapi membagi kekayaan negara buat rakyat. Kumangarah anggaran teh terserap betul-betul untuk kesejahteraan rakyat, lain yang beli mobil mewah. Yang kedua warajulun rahim, seseorang yang penyayang, raqiqul qalbi, yang lembut hatinya, likulli dzi qurba wa muslim, kepada setiap yang ada hubungan kerabat dan juga orang Islam. Ini kemarin kita sudah bahas ya sebelum bab ini. Yang suka memaafkan, yang tidak pernah marah, yang senang husnudon, najan ka orang Muhammadiyah, ka orang NU, ka orang Salafi, selama dia muslim, atau selama dia masih ada hubungan kerabat, selama dia muslim, nyaah we najan kasarna salatna ngedul, tara ka masjid, tara di jilbab, tapi kita nyaah teh lain diantap. Nyaah teh dipapatahan, tapi mematahan nyaah, lain mematahan gede amek. Yang ketiga afif itu ifah, menahan diri dari meminta. Muta'affif, nah ini mubalaghahnya, betul-betul menahan diri dari meminta. Zuyal, padahal keluarganya berenyak, ya KB ya keluarga berenyak, anakna loba, imah leutik, tapi dia nggak berani meminta. Ini gambaran dari 3 tipologi masyarakatnya. Pertama pemerintah, yang kedua menengah atau kaya, yang ketiga miskin. Pan mun nagara nu tilu ieu akhlakna siga kieu beres, termasuk di Persis. Pamimpinna adil, resep sodako, imda cenah pamimpin teh ngan ngadatangan bala leunghar we. Punta penta bari pamimpin nage aya. Ustad nage beunghar, ari ustad nita sodako we, ustadna tara sodako. Yang kedua kalangan menengahnya sayang, memperhatikan keluarganya. Ada orang main beunghar dulur teu kabawakeun beungharna sejahtera, memperhatikan tetangganya, memperhatikan jamaahnya. Jangan sampai ada anggota yang kaya lalu anggota yang lainnya nyakolakeun budak oge teu bisa. Saya tahu ada 1-2 kunaon si itu sakolana bet kaditu padahal budak teh pinter. Ternyata dijawab oleh orang tuana atuh cenah da kapajagalan mah awis teu kabayar. Itu banyak yang seperti itu. Atuh cenah da ka pasantren nu mondok mah awis atau we ke sekolah
anu lain persis padahal budak teh pinter gitu. Dan saya tahu di jamaah itu loba jeung ustadna ge beunghar gitu. Acan ada ustadna teu apa, kenapa hatinya tidak lembut? Kan tadi disebutkan hatena lembut teh naon peduli. Peka gitu, ada empati, ada simpati. Kunaon teu peduli dah hare-hare teh individualistis teh. Pan jadina rusak mun kitu ayana. Nu katilu nu miskinna teu wani punta-penta. Pan membuat senang orang yang kaya. Loba menta teh. Di urang kan pamimpinna tara sodaqoh, nu beungharna teu berehan, nu miskinna punta-penta hararejo we kanu duit teh pan bikin stres ketua jamaah eta. Manta clear. Hadis berikutnya, bab berikutnya babu wujubi taati wulatil amr fi ghairi ma'siyah wa tahrimi taatihim fil ma'siyah. Wajib taat kepada pemimpin dalam perkara yang bukan maksiat dan haram taat kepada pemimpin dalam hal maksiat. Ini jadi jawaban hadis yang tadi. Kalau hadis yang tadi melarang kita memerangi, bukan berarti mengajarkan kita untuk jadi penjilat, untuk jadi tukang stempel lain. Jadi jangan salah satu di antara dua tersebut, jadi penjilat ulah, jadi penjahat ulah. Tai adil tadi dia. Urang muja-muji ka Jokowi dinu salahna ge dipuji we. Siga baheula zaman SBY dinu salahna ge dipuji we nya ku pro SBY. Juga kita jangan terjebak di kelompok yang ekstrim kiri. Naon digoreng we alusna SBY jeung Jokowi. Bahkan mengajarkan doktrin melawan. Nah, ieu duanana teu adil. Kita ada di jalur tengah, tetap taat tapi dalam yang bukan maksiat. Jadi lamun di parlemen mah beureun jiga partai Demokratnya oposisi lain, pro pemerintah lain cenah. Tapi dah walau alam teu apa. Jika itu maksiat, diam. Henteu digulingkeun mah cicing, tong taat. Tapi kalau itu maksiat, kita diam. Kalau itu bukan maksiat, kita taat. Dukung pemerintah. Qala Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu atii'ullaha wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang beriman, taatlah kalian kepada Allah, taatlah kepada Rasul dan pemimpin kalian. Ini sudah dibahas hadisnya kemarin. Jadi ayat ini kemarin. Ulil amri tidak diulang karena ketaatan kepada pemimpin tergantung kepada Allah dan Rasul, tidak mutlak. Ya. Taat ke pemimpin itu lamun pamimpinna taat ke Allah jeung ka Rasul. Dijelaskan di hadis wa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol alal mar'il muslim as-sam'u wa ta'ah fi ma ahabba wa kariha. Wajib bagi seorang muslim tunduk dan taat dalam perkara yang dia suka dan benci. Kita rasakan ya, jadi rakyat, jadi anggota pamimpin teh teu pikaresepkeun kabeh. Yang lebanu teu pikaresepna we. Egois urang ben kitu. Lamun pamimpin teh nu dipikaresep ku urang, asa babari taat teh. Tapi lamun pamimpin teh lain pilihan urang, haroream taat teh teu adil. Fima ahabba wa kariha, mau like mau dislike wayahna kudu taat. Jadi dasarnya ibadah taat ke Allah, taat ke Rasul.
seperti Abdullah bin Umar yang kemudian berbaiat kepada Abdul Malik bin Marwan. Padahal keluarga itu keluarga yang menyebabkan pertumpahan darah salah satunya ya di zaman Ali bin Abi Thalib. Tapi ketika Abdul Malik bin Marwan sudah menjadi khalifah dan tidak ada saingannya, karena saingannya sudah ditindas, Abdullah bin Zubair sudah dimatikan ya tanda kutip, pendukung Ali sudah habis bahkan ditindas. Ya Abdul Malik bin Marwan mau tidak mau jadi pemimpin. Ya, maka Abdullah bin Umar meskipun berat hati, saya akan tunduk dan taat ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan sunnah Rasul. Jadi orang taat ka Jokowi, ka Aher, ka Ridwan Kamil ala sunnati Rasulillah, lain ningali Ridwan Kamilna pedah teu dipilih ku bapak, lain ningali Jokowi na pedah teu dipilih ku bapaknya, da abdi apal pilihan bapak naon. Tapi ningali Rasulna, ningali Allahna. Maka ketika Allah dan Rasulnya jadi standar, fi ma ahabba wa kariha, itu akan dijalankan. Di versi saya susah ya Pak. Setiap beres muktamar selalu ada gejolak. Setiap beres musda sok aya we gejolak. Tukarlah di muscabah teu teuingeun. Najan aya di beberapa cabang. Gejolak, ketidakpuasan, protes. Da cenah teu layak teh ya, teu adil teh geus puguh. Kalau prinsip saya geus puguh teh pemimpin si eta teh teu layak, geus puguh teu bener, teu adil, tapi kan faktanya dia pemimpin, nggak ada pilihan lain, tinggal taat geus kumaha atuh. Kalau mau doktrin kemarahan yang didoktrinkan, bahkan disebarkan di pengajian, ditanamkan ke generasi muda, kudu ngewa ka pamimpin. Secara ngewa kritis gitu. Kritis mah make adab. Jadi kritis nu gitu melain kritis anu beradab, kritis yang biadab. Kritik oge aya adabna. Tawasau bil haq, tawasau bis sabr. Nanti ada bab khusus kan. Bagaimana mengkritik yang sopan. Ini juga budak nerekan bapakna sorongot popolotot kan ditampiling. Cenah budak teh kritis alus, lain masalah kritis. Di Islam itu yang paling pokok adab. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Wis puguh lah. Mun abdi ge mendek ngukur gitunya, udah ngorakeun egois. Lah pamimpin layana teh nu ideal eueuh. Nu ideal mah Rasul Abu Bakar eta ideal. Pemimpin ayeuna dek di Persis, dek di negara, punten egois. Nu ideal. Dan saya yakin pemimpin-pemimpin pun merasa tidak ideal. Dan memang zaman geus teu ideal. Akan tetapi kan hadis ini mengajarkan dek resep teresep eta teh geus jadi pamimpin urang. Sok dek protes naon na mekanismena geus sah. Disepakati ku musawirin, disepakati ku muktamirin, disepakati disahkeun ku Mahkamah Konstitusi dek naon deui. Ya udah, senang tidak senang taat, beres. Dan ketaatan kita kepada mereka bukan buruh jang maranihna, untung buat mereka, tapi ketaatan kita kepada Allah dan Rasul, ibadah. Termasuk dalam hal keputusan. Naikkeun BBM, geus taikeun turunkeun taikeun deui nya. Matak atoh supir angkot. Nah, atoh supir angkot keur naik, keur turun, mung turun. Matak atoh supir angkot.
Apakah menaikkan BBM itu maksiat? Kan tidak. Kalaupun ada yang mengatakan iya, itu tidak mutlak. Kemaksiatan itu standarnya Quran dan Sunnah. Kemaksiatan itu yang difatwakan oleh MUI itu maksiat. MUI memfatwakan dan naikkan BBM maksiat. Urang teresep, ya, guys kumaha deui. Atau hari ini pemerintah hayang mere diskon. Dan cenah cek presiden aneh, cenah tahun baru ujung Natal perang diskon. Nah, cenah lebaran perang naik. Aya naon cenah ieu teh gitu. Eta sugan presiden pikiran. Urang mah teu apalna naon. Pemerintah ingin menurunkan sapi 80.000. Cing maksiat henteu. Itu penentuan maksiat atau tidak standarnya bukan subjektivitas pribadi. Keur peternak mah memang mungkin maksiat. Atuh cenah daging sapi dijual 80.000 sakilo, ti emangna sabaraha? Moal kekengingan mahal cenah teh parab teh. Jukut teh hese naon? Gede bagi ge dijieun kota cenah ngan jukut teh hese. Orang Cibuntu ge nu ngarukut domba paraban ku ongo gede gaji kolesterol setruk sapina ge. Dombana ge setruk leuwih kolesterol. Kajeun neangan jukut kudu ka ditu ka Raja Mandala. Jauh teh ongkosna ge sabaraha? Hendak sok sekaligus dan mahal coba nitahna oge ngarambetna gitu. Wah itu mahal. Jadi cenah mun harga sapi 80.000 mau kekengengan cenah ka emang mau balik modal. Nah ini kalau kemudian ternyata jadi turun ke 80.000 diserang dengan impor sapi. Nah, maksiat henteu nya. Cek ibu-ibu hanya atoh we. Daging sapi 80.000 gitu. Di sini kan masih debatable ngan ditakdirkeun jadi pan teresep teh peternak teh. Tong kagok eureun we jadi peternak mah ngalah dipikiran ku presiden. Peternak kabeh eureun nah ari dibatur sapi beut murah. Di urang henteu. Itu kan kebijakan siga di Australinya. Jadi pemerintah itu betul-betul melindungi lahan buat peternak sapi. Ublug ablaglahan lagi. Parabna aya, teu meunang diganggu. Teknologinya canggih. Aya di urang tukang sapi cenah hirup sorangan. Tidak ada subsidi. Pantes mentak jadi mahal oke. Nah, mentak bisi ke jadi 80.000 peternak sapi eureun we kabeh ngara dipikiran ku pemerintah paek kitu nya ternak sorangan. Itu di Tasik ada Pak punung ngan sataun ternak sapi. Pak Haji kamu naon cenah Ustad bade diajar ternak sapi ngarah teu awis teuing karunya nu kurban naikna teh meuni sajuta mun sapi mah 2 juta unggal tahun asa cikene nya kamari can 5 tahun meureun saham kurban 1 juta. Nah hari ayeuna saya ingat 5 tahun teh saya sudah punya anak kurban teh ka masjid teh 1 juta. Nah hari ayeuna 2,5 juta ge leutik. Beuki mahal ai pas tahun payuna Pak Haji kumaha sapi teh Ustaz cenah bedog teu balik modal. Jadi paingan cenah harga sapi mahal teh nage sagala mahal. Pang-pangna mah parabna sagala mahal. Nah itu tapi kalau ternyata jadi diputuskan seperti itu geus teu kumaha deui. Illa an yu'maru bi maksiatin kecuali jika dia diperintah maksiat. Fa idza umira bi maksiatin fala sam'a wala ta'ata. Kalau diperintah maksiat jangan tunduk dan jangan taat. Tapi bukan berarti boleh kudeta. Bukan berarti boleh meresahkan masyarakat ya. Karena kalau meresahkan masyarakat itu nanti disebutnya memecah belah jamaah ya.
memecah belah jamaah sejengkal itu. Jadi kurang dihasut masyarakat, wah cenah Ridwan Kamil teu balik gaweuna nganyeunan taman we cenah. Lain ngurus sembako, diajak ngobrol nanti pinternya, da wali kota mah mau ngurus sembako, menteri. Wali kota mah ngurus taman we. Jadi bukan berarti harus dengan meresahkan masyarakat. Mantak keur anu loba ngomel ka pamarentah, ngomel ka ketua umum PRSIS. Naon maksud ngomel? Cenah urang teh kudu kritis maka ditu datang ka Ustad Aceng diuk hareupeunana ngomong da moal teh didenge ku Ustad Aceng. Lain ngomong we di jamaah di satu kangen ngagogore. Itu memecah belah. Jadi kalau ada keputusan dari Ustad Aceng yang tidak berkenan, sudah diam. Kalau itu dinilai maksiat menurut kita, udah kita enggak taat, diam. Sehingga masalah lebaran, ayeuna alhamdulillah insyaallah mau rame meureun. Tahun kamari kan rame. Aya pemuda nu wani nuduh ketua umum teh pimpinan pusat Persis teh maksiat menetapkan lebaran teu make dalil cenah gitu. Seuriwe urang kemarin juga ketika saya di kantor Ustad JJ nyaya Ustad di Banjaran. Ya cenah itu urang teu kumaha cenah. Masalah lebaran teh make kumaha jeung kumaha cenah. Hitungan teh teu dipatuhi kumaha cenah. Geura aku ngitung salah. Saya jawab, tiba heula lagi dina dalilna kumaha ulil amri. Cek ulil amri rebonya rebo we cek lain kumaha hitungan. Eta kalender kumaha cete. Kalender mah bid'ah, nya ulil amri mah sunnah. Pira kok gara-gara sunnah, nya. Gara-gara bid'ah sunnah eleh. Jadi kalau wah ini fakta-fakta, ini ngaranna fakta mah da dek diadu ge moal beres-beres. Cek nu ieu eueuh hilal teh cek nu itu aya. Hese atuh da. Kalau merujuk fakta itu, maka nanti kembalinya ke ulil amri. Ketika ulil amri memutuskan, udah sami'na wa ata'na. Baik teh aya nu teu geunah, nya geus siap-siap lebaran teh Sabtu, nya. Ieu dar ditetepkeun Jumaah nyeri hate, ngomel dina Facebook, ngomel dina WA, anu kitu teh beradab. Kuduna lamun teu panuju heup jempe cicing. Lamun menilai yang lebaran Jumaah itu maksiat, tong ieu manehna lebaran Jumaah. Lebaran Sabtu. Pek puasa Jumaah. Ya. Lebaran Sabtu ngan tong ngomong menghasut. Wah, nu lebaran Jumaah teh salah. Itu memecah belah jamaah. Memecah belah rakyat, memecah belah umat. Memecah belah umat teh lamun paehna siga jahiliyah. Naon paeh siga jahiliyah teh aku teu taat teh. Jadi ini sekali lagi maksud fala sam'a wala ta'ah. Kalau kita memang tidak setuju, ya udah teu kudu taat tapi repeh. Jangan banyak ngomong, komo nepikeun ka memecah belah. Di hadis riwayat lain kata Ibnu Umar, kunna idza bay'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'ah yaqulu lana fi mastata'ta. Kami apabila berbaiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tunduk dan patuh, Rasul suka menambahkan dalam perkara yang kamu mampu atau semampu kamu. Maksudnya naon? Nyetan tadi teh ada keterbatasan di mana kita tidak bisa ikut pemimpin. Teu panuju urang teh. Meunang teu nuturkeun ngan syaratna hiji, nanti dibahas di hari berikutnya. Repeh, tong loba gerak, tong loba ngomong sampai meresahkan jamaah. Ya. Ini juga yang saya sering himbau ke anak-anak muda, mun aya teu panuju ka Dewan Hisbah, ka MUI, geus repeh we soranganeun urang. Punya hak, ngan teu kudu disebarkeun.
Malam na batur nanya mah nya jawab we. Bisi batur nanya nah kieu kitu-kitu nya jawab we. Lain maksudnya nyebarkeun. Da bongan ditanya jadi ngajawab. Tapi kalau untuk menyebarkan, membuat gelisah umat sehingga kemudian melawan kepemimpin yang resmi, ulah. Ini untuk mengerem karena yang saya rasakan ya di anak-anak muda nu liberalna, anu salafina, nu salafi teuing resep gitu, nembong-nembongkeun beda teh. Hayang we gitu mancing-mancing beda. Nu liberal gitu, hayang we mancing-mancing beda. Lamun bener teu satuju berdasarkan kajian ilmiah, geus repeh we sorangan. Dan kemudian ketidak mau tundukan itu disebarkan lewat memecah belah jamaah. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.